Aho ni ku ngoro y'umugambwe MSD. Abo akaba ari abasore bahurikiye mu mugambwe MSD bari batonze imbere y'ingoro y'umugambwe wabo, mu gihe abapolisi nabo baguma bongerekana ku mwanya ku mwanya bagana iyo ngoro y'umugambwe MSD. Abo bapolisi rero bagerageje kwinjira, bikaba bitakunze kubera impande zose uko ari zibiri zaciye zitangura guterana amabuye na vya vyuka bikoroza monsozi. Ibintu bimaze kumera gutyo, igipolisi cyahavuye congerezwa kandi haguma imishamirano yo guterana amabuye n'ivyo vyuka. Ariko mu nyuma hakaba hagaragaye hasi ibisigarira vy'amasasu bimwe bitaduye mu gifaransa, vyatuma abantu biyumvira yuko igipolisi cavuye kirasa amasoro nyayo avanganye na bijya vyuka vyokera. Indani mu ngoro y'umugambwe wa MSD, abanywanyi bakaba bariko baratamba bafise ibihiri n'amabuye mu ntoke. Mu nzu naho hakaba hariho abapolisi babiri bari bafashwe kuko ngo bari binjiye indani, bakaba rero bari batswe inkoza uko ari zibiri kimwe n'iradiyo yabo, ariko rero ngo bakaba batari bafashwe nabi. Vyasitse badufashe turi ngaha, vraiment tumaze gushika ngaha nta ngorane tubona, batugaburiye. Alexis Nduhije nawe aremera yuko bafashe abo bapolisi, akongera akamenyesha yuko kugira ngo babarekure basaba nabo ko babarekurira abanywanyi babo abapolisi bafunze. Aha hantu turahagarara bashake bafate ibintu byose baba bafise vy'inguvu. Twe mwabibonye nta kigwanisho dufise, nta n'ikintu na kimwe dufise. Tuzoguma ngaha, turazaguma ngaha gushika kuwa nyuma, ntituzova ngaha. Bwa mbere ndashaka mbwire n'umukuru w'igihugu ko kuva uno munsi bibujijwe gufata umunyapolitike bamuhora ubusa. Jewe kugira baze bamfunge bazontwara mu mpimba ndikiziga. Nta muntu ari hejuru y'amategeko kugira bapfunge umuntu bamufunga bamucira urubanza. N'umukuru w'igihugu na nkuru nziza vyumve neza, nari hejuru y'amategeko. Arongera mvuge yuko kuva uno munsi ndi prêt kuresista. Twafasha abapolisi babiri baramerewe neza, bafashwe neza, n'uwari yakomeretse bamuvuye. Twafashe ni radio yabo, turafise n'ingoho zabo zibiri. Murabona yuko ndimubona ko n'ingoho zabo ndazo turiko turazikoresha, turabifise. Nibashaka ko twumvikana ko tubarekura, nibabanze baturekurira abantu biwacu bose bafunzwe. Bakaba rero bamenyesha yuko bafise umugambi wo kuva ngaho muri iyo nzu bagenda ku kibanza citiriwe ukwikukira kw'igihugu, Place de l'Indépendance, hamwe no kuri Place de la Révolution.